Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agkararag kakadimot kabsat. Ibukses, may lasing ko. Nana Sela. Nana Sela, si kakadidayta. Nana, bigay na ilasi. Gapo iti beto yung. Linglingdan na ngamin tirupa yung. Ela, si kagayam dayta. Tumapayakas na tilangam. Kas kaya bakit? Tinasayaan. Agtugaw tayo pa'y nana. Tagsarsarita tayo. Sige, Ela. Agtugaw tapay. Tagsarita ta. Apay adi ka pumanaw iti mansyon. Lukas tamat laang. Ang mga nudakas ti aramidin day taabay kita. Tsak kaya ti pumanaw itanana. Gaputa ang mga nagaramid dakit iti basol ko. Dakusak kada dun Simon. Ambok ti ugali ni Bart. Kasta ka di? Da kayo, Nana. Kumusta kayo? Apay nga da kayo dito eh. Sinarong karakti kala pa umikan titanong ni Marina. Nagiti ubi. Kumusta da, Nana? Apay ang sanay kayo. Maladingitan na iti naramid ni Ella. Asyak ti akin kapanunutan. Apay, Nana. Anya ti naramid yun? Impaampun mi iti may isang ubing. Anya? Uy, gaputa di mi ida maipaayan iti napintas a masakbayan. Hinaudi ti adda-kada kami ita kinidalpas. Nga iso ti karkarigatan mi apagadalan. Nan, kaya't mi anasaya at to ti masakbayan na. Iso nga ar-aramit mi ti amin nakabalan mi tapno makaatal. Nagsaya aton pa nagpuspuso ni Nansel. Awan ti sabali ang mga iwan kadakwada. No di na kami. Idawdawat ko asapay la kumata umatidog ti biyagyo. Iti kasta, maipaayan nyo itinasaya at masakbayan ti ubing na adda kada kayo. Uwan, day tamot at talaga ti idawdawat mi kinidan. Nana, tsak amo ti ayan. No bilang takasapulan yung tulong ko, adda ak ta dito. Agyaman ak, Ella. Mala, saan akon nga agbayag? Inakon, taamangan numatagtakan dadalmas nga agururay kanya. Imbagak namin ang mapiitak laang. Sige laang, Nana. Di magasaklay ti day ti asimbaan. Nakayat po nga ipasnak nagkararang. Nan, sige, Ella. Itintumanan sa bali agundaway. Wanan, Diyos ti kumuyog ka. Pumanaw ako dito simbahan. Nakapagkararagak magdan. Nasayatan. Taadladay ti asimbaan nga oray awan ti padin. Nabay na awan padin. Sipod na taytay na odi apadin. Oray awan ti agnaud apadin. Adalat tamot mang tamtam. Agsisimnublat nagkayat na ti agdal. Isuan na dalos lang tamot iti unag ganuar ti simbaan. Ay na. Marigada na iti kasi apa nagpangparang ko Kundi sarukod. Kundi kubbo Isu amarigatan. Ang sana bali. Kinaptan. Dinak malasin ni Bahay. Kinasayaan. Aglayo na kon amapan ititan ni Marina.
kadwa. Saan tayon nga gawid DJ Mansion ita? Abay, boss! Dito'y tayon na maturog. At damat kalapaw pagturugan tayo dito'y bantay. Awan pagdanagan tayo dito'y tanalamang mat. Asino ti mga ipagarop? Nga da kalapaw dito'y. Wen, boss! Katinton bigat. Da tayo na mismo tiyag trabaho. Apitan tayo dagiti espesyal amula. Kita tayo magklang tiyag deliver kalpasan ti apit. Aganos tayo. No pa'y ado a proseso ti maramid. Sakbay nga i-deliver tayo. Tinaskan. At kwarta. Ama pa ni ti bulsa tayo. Wen, boss! Ado ti bilin ni Doña Anita. Anaskan kano. Ama pan amin kan kuana ama paglakwan. Ngam, saan mat ama balinti kasta kakadwa? Naskan mat nga damay bulsa tayo. Nang runa, kat na tayo tag bambanog. Wen, boss! Iso lang tayo bayatra ya. Daytoy titandaanan nyo. Awan ti agipulong. Tasi naman nga agipulong kini Doña Anita. Nga agkuskusit tayo. Matay. Hey, wen, boss! Wen, boss! My God, Victor, kunta mga anay. Nagluto aki tinaima sa sidaay. Karne, ti alingaw, ti sidata. Mang Ignas, Nay, unay kanaya. Manmalday ka ba, Nay? agpakadak ko Mang Ignas. Papanam, Ititanam day di apong kulas. anya. Kaya't ko asarong karam titanam na. Awan ka duam. Kabalak tag may sa Mang Ignas. Inton maminsan laangan, Victor. Inton abdawayak, ta syakto ti katuam amapan. Ngame, amang ano makasalaw kay ti dagas at tao dita. Kat pagaramitan da kay ti dagas. Mang Ignas, Agtulnog ka kumawan. Di kag suksukay. Ta saan anasayaan ti kasta ka babalain ti may sanga ubeng. Uray, tapagsaya atam ti pagpagakpa. wan Mang Ignas. Nasayaat nga rod no kasta. Oh my God, inta manganan. Saan ka naglidliday? Agawid ako ni Ija Asyenda. Nasarong karak magtantikan ng Daydi Marina. Agdiretso ako ni Ijay. Ano Ijay? Dagiti kakaduan ni Bart na kita. Baka, di ukudin da. Kakadwa! Ada babae! Sa bakit? Ano? Inayon yun nga ukudan! Ukudan Marami ka na! Nas ka na makadayak! Nay, apay kasta tilangam, Ela. Agkangkalingitan ka. Sagat kasta unay abanog mo. Pangamin, Mang Ignas, nabannog ka nagtartaray. Intarayak dagiti, pakaduan ni Bart. No kasta, nasalaw mo ida iti dalan mo. Wan Mang Ignas, agawid ako man, hindi ada nakita ka lalaki. Ada ukudan ka baka. Kat, kunada nga orasyak, inayon da nga ukudan. Nagdanagak, isatin maraya ko na. Yan. Apay, baka ka, tapno ukodan damay. Talaga, nabannog ka nagtartaray. Apay, asinaw ti akin baka iti ukodan da. Diyak mo, Mang Ignas. Amang ano, tinakaw da. Nya. Unay dagitan at tao. Dahil talamang laklaka ti amuda. Talaga na turad dalat nga garamit iti kalokwan. Gaputa armado da. Wan Mang Ignas. Dahil tati pagkarit da. No apay ngamin nga awan ti makaiturad niya reklamaw. Iso aday ta. Napanuinuyan da iti mading aramid da.
Kadag reklamo, sigurado ang madaksanda, Mang Ignas. Iso nga agul uli magdalatan ah. Sa bagay, puno ta kunam. Si kalagaro din ti nadangran, si kapela ti madaksan o reklamo ka. Ay, Jack Amon, no aging gat kaano, akas to iti mapaspasamak dito ayan tayaw. Saan mo kipi amay maisapi aldaw, Mang Ignas? Agpatinggan tumot laang ti kinadakos daw. Anya nga tado, mapanda agriklabo iti pulisya, iti inaramid da kadata. Inagaw da ti dagata. Uray saan analawa adaga, ngam napatag kadata dayjay. Yang rodakan ka, tatawid mo pa ay kadagiti dadakkel mao. Ipaiamon bakit? Bakit kan bakitan? Tungkol talatan iti kaya't anak ta. Kay ang takanulatan. Pupalatan na gidya agom. Kaladay ta. Saan tamit lang nga maitugot iti tanang ta. Sa bagay nga marwam nga bendag iti banang gondaway at tao. Ay nabalitawan magparikot ta ditoy. Magparikot iti manugang ta. Nasingput man. Saan da tamat akagura iti panakipagnaad ta dito'y malayda. Una, ngam. Talaga ang masayangan ak iti dagata. Lakay. Bay amon ko nakpal. Sana dahil dati pagparikutan. Pagtigusyo talagang ti pasit agatan ng bayad da iti dagata. Kusan ta padakpilan da iti akwarta. Victor, kaya't mo ka diti agadan? Pagadalan da ka. Agtinulong kami ka ni Mang Ignas. Una, Auntie Ella. Kaya't ko lang unay. Nasayaat mo, Victor. Tapara mo't lang iti pagsayaatan dayta. Agyaman ako na, Auntie Ella. Naimbag ka unay. Saan lasyak daggastos para iti panagadal mo? Oray ni Mang Ignas. Iso say-sayaatan to kuma. Saan mo asayangan dayto agundaway? Ikaadami amang paadalkan ka. Una, Auntie Ella. Juan, aking baka, iti inukod yung ngayon lako. Bimiya mo, boss. Basta hindi nakita may apaka inukod pen. Tapat min lakaw. Iswa na ito'y. Ato tiginat katag niya para dito'y bantay. Nalaing kayo talaga. Iswarong yan tayong tiyagragsak, boss. Ako matayo tiara. Dahil pati kaya't ko kan katungan. Wah, boss, agka kurang. Ano ba lang ti kurang? Kat kompleto matdag ito'y ginatgatang yun. Papai, boss. Ano niya? Sayang kay nakita mi apakit, boss. Iso ko man sorot mi dito hanggang nakataray. Ano niya? Bakit? Ha? Abay, boss. Salbag ka na, tungan. Agaman bakit? Pagtatakwa ng pay, akaslawan babalasan dita, ha? Kwa, boss. Sana pala ita. Poston, di mo nito, Noy. Nagala sa denggan. Bakit? Gusto, boss. Alas sa denggan. Nita. Ops. Di mo ko na natapisan nagmanin, boss. Mala. Rugyan tayong roden sa giinom. Ngam di kayo na yan. Laglagipan nyo. At trabaho tayo dito'y bantay. Lakad. Jak makaturog. Iyan niya nga minti pampanunutom aya. Pampanunutak nga baydi. Aging ga ita. Kaya't ko ti agriklamaw. Gapo iti panangagaw da iti dagata. Ay tama din ti pampanunutan. Wag. Nga bay. No awat ti makaiturad. Amang laban kadag iti agom at tao. Kanayunan da ti kasjay nga aramid da. Bakit? Iso nga inton bigat. Mapantan iti pulisya. Dahil kanti ipangudod ko. Agipulong ta iti pan nakabagi ti lintag. Gapaw, iti panangagaw da iti dagata. Aniya? Iso nga inton bigat.
mapantak iti pulisya. Ay, sanin. Pagmutabay-bayan, tan pa kay. Apay, kaya't mong timatay. Hingal! Ilipatin tantay tabanang. Ang yaman takitit, sana tibiyag na tinapukaw. Ikatid agatalaan. Di kasano nga rodan. Marwamdaan dagi jay at tao. Kasano ngay ama ikan dagi ti dakas at tao iti pagnakbanda. Yan tanto natalda damot pa. So ati makunak. Lipatin tanti naramid na kadata. Saan man ada tatimang balas kadakwada. Makasarak tanto natta iti katukad da. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nangpasan ti adwa proseso. Mabali na mailakod ang itimula nga espesyal. I-deliver tayon. Boss, anyangay. Ibabata yung lagi may deliver. Wala tungan. Intayon ni Kabisera. Katrumbang. Nga galibtak kayo anin. Sigurado. Amo yung matayan ter aramitin nyo. Good boss. Ala! Agtitinulong kayo. Tapno maibabata yung amin. Dagiti may deliver. Umadanin ti pa nag-enroll. Kuyugan ka itong ag-enroll, ha? Wen, Auntie Ella? Inton bigat. Mapantay jay Kabisera. Gumatang ta iti usar mo nga ag-eskwela. Auntie Ella? Oh, apay. Awan mo't kwartak. Saan mo na pagparikotan day ta? Tada kwartami ka ni Mang Ignas. Isu ti aramatan ta. Gumatang ta iti usaram nga ag-eskwela. Di ka din agkadkad bay. Kandi ka di agdalag. Ngamin, agtinulong kami ka ni Mang Ignas. Tapno makaadal ka. Victor, anyo ti kayat mawa pagpalinan ninton madanon tel daw. Ha? Pagbalinan? Uy, kayat mau ti agpalin a maestraw. Victor, uy no, anya. Kaya't ko ti agbalin na pulis? Wen na soldado, Mang Ignas? Ha? Pulis? Uy no soldado? Wen, Mang Ignas? Iti kasta. Paltugak mo't dyan ang paltug kiniapon ko. Ah. Tay tamanan, tay iti panunot mo, Victor. Yung pagakmat ang matiday ta apang panunutan. Talaga balsek dagiti dakas at tao, Mang Ignas? Ipagakmanan ka. Saan ka kumangagi mula iti sakit tinakam? Agadal ka kitay, tapno sumaya at tao ti panagbiag mo, kung madanon tel daw. Saan kumaaday ta panagibalas ti aday ti panunot mo? Nalawag ka day, Victor? Wen, Mang Ignas? Masaya. Siya kaon, timangkuyog kini Victor. Taktakas no sika. Ngamin, ang mga no masalawyaw da bark. Kat anya pa ti mapasamak. O sige, si Kangaroden ti makaam mo, Mang Ignas. Unan, agkatang kami kini Victor, iti usaren na nga agadal. Kaya't namat ti agadal. Kasta una, ya panagyaman na. Isu nga rod, akayat kumot atulungan. Kayat na ti makalpas. Kayat na kanaw, ti agpalin na soldado. Wino, pulis. Anya? Wen, ela. Ngam ti Jack magustuhan niya yung bagana. Kat kayat na tagpalin na soldado. Wino, pulis. Takno paltugan naman, ang paltog, iti day di apong na. Jack mababalaw iti kasta nga ibagbagana. Nasakit mo't ngamin tinaramid da iti day di apong na. Saan na may parbang? Agura, ti mula na iti puso na. Day tatiin inot ko maamapunas iti puso na, Mang Ignas. Iso aka na yun ta palagipan, kan bagbagaan.
At tatayon dito yung mansyon. Nalpas manan ti may sa misyon. Mabalin tayo manan ti agpalpaliwa. Babae ko nga, boss. Salbag ka na tungan. Yung kamang tili ti babaya baka, jaske ka. Ni boss na. Ala, Yes. rogyan tayo git din ti aginom. Ado ti pulutan. Agranlit tayo kakadwa. Sige. Ay na, nabanugak, dalmas lakay. Ngam na ipaibos ko tilakaw. Nalako amin. Ay, nasaya at nukasta baka. Ti aputa, ayan na. At di takalapaw, nakaturog. Nabanaw ang nagay ay ayam itay. At ginatang ko aparakan ko na, lakay. Imatangak iti baro akawas kan chinilas na. Nasaya at Ay na, kastoy gayam ti adda anak na bakit. Nagragsak gayam. Kasla anak tamutal ni Elizabeth. Unta, kasla anak, uno aputa. Isumot lang nga iso. Ala, aginanakapay, ta isarek ko day ta chinindanam. Ket no makainanakan, mangantan bakit. Nakaluto ak mutay, itaypay. Sige lakay, agina na aklabiin. Tagapulo, 20, 50, sangagaso, 2 gaso. Dayta ti kadagupan tinaornong mau bakit. Wala kay, nayunan tapay daytoy. Tapno saan to amarigatan ni Elizabeth. At tagaya man kasta na ornong tabakay. Kurang pay lakay. Iso nga itata na pigsata pay. Agawaan tati agmula. Kan makitagkan. Tapno manayunan tapay dayto urnong ta. Awan bakit. Masapaw la maipayan ta ni Elizabeth itinaranyag ang masakbayan. Naka-enroll kan, Victor. Day talaang, minalam ka nga agawid dito yung asyenda. Maano, Sam? Unanti, manusak. Nasaysaya at mo't ngamin no agawid ka iti minalam. Unanti ela. Sana parikot dayta. Oh, mangrugin ti klase yung inton Lunes. Iso nga isaganam amin ng dagiti kasapulam, ah? Unanti. Igni, kaya't kumati tumulong diti kataltalunan. Nalpas kumatin dagiti trabaho iti dakkel abalay. Ano, kahit puti tumunong dito, Ela, makamuan. Wan, di nakadi pa kadanagan. Mabitlaan, tatulungak dagiti babae nga agsibog. Ay makanlangan da, dunya, ito kayo pa sumunod Bakit? Anya nga tatlumay na anaan diti kataltalunan. Betul. Ela. Naimbag, tanadanon ka dito kataltalunan. Awan kay tidak kalabalay. Iso nga muklatan nga da ka dito. Apay, anya ti bagam, Bart. Umay kan sukunan. Ato tinaskan nga ramidam ijay manson. Jak kaya ti mapanijay. Aging gaadi sumangpat da Senyor Simon. Sukiran nak ka di? Pumanaw kan, Bart. Tasaan na kasumurot kan ka. Agsubliak tulangan ijay mansyon. Intun addan da Senyor. Amangan no kaya't mga paltugak, day takab abay mo, ha? Sakpaya sumurot ka kanya. Apa yang ramandak? Ano tumasok ko? Agbilangak, Ela. Sumurot ka, awan no saan. Agbilangak iti talo. Kat kalpasan, ti panagbilang ko. Kat di ka palaggaraw. Paltugakon, ti kaabay mo lalaki. Apa na? Anya? May isa. Dua. Talo. Sumurat akon! Jablo ka! Kasta. Sumurot ka.
No di mo kaya tapaltugak. Day ta kaabay mo alalaki. At ti salbag alalaki. Ala, umay kan. Agkasakay ta dito'y kabalyok. Jack kayat! Umunakan! Tas sumaruno akmatlaan! Saan ang mabalin? Agkasakay ta iti kabalyok. Ela. Lumagkasan na pakayan ti kabalyo! Kumpet ka kanya, Ela. Umarakot pa kanya. Salbag ka! Ya! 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 At pandito pagadalan. Nagsapa ka nakasangpat ah. Awan amok dito eh. Ano tinagan mo? Ha? Victor tinagan ko. Syakmat ni Lando? Agdadamo ka dito pagadalan? Well, Ore siya? Naragsak ka panagam mo ta, Victor. Lando. Sapay lang ko matagayuntan. Una, manipod kita. Agdayuntan. Ala, agawan niyo tagluto kakatwa. Kay masin nyo. Bas, ang nauna ka tata ni Ella. Sigurado, agpapigsa ka. Imbag tamo yun. Amo ka. Sige, panawan kayo pa dito kusina. Ewan, boss. Kat kalpasan ti panagluto yun. Agdalos kayo dito kusina. Nalawag. Ewan, boss. Kalpasan na. Agidasar kayon. Ti salbag abad! Ingkulong na titi silid na! Ano ti kayat nasawan? Bakit? Irwan na titi silid mo! Bakit? Jablo ka talaga! Ay! Ela, di karyaw-aryaw. Mabanog ka laeng. Anya ka din ay tinararamidang kanyak! Parwarinak ditoy! Awanan ka itibain! Parwarinak ditoy! Saan ang mabalin? Ado ti kayat kung ibagakan ka, Ella. Ken, adda kayat ko nga aramidan ta. Anya tiramidan ta! Di ka katawa! Ibagam na niya tiramidan ta! Parwarinak ditoy! Parwarinak ditoy! Sige lang, Ella. Agpukaw ka lang. Nagmayat at dangdangan. Kasla musika kadagiti lapayag ko. Anya ti panggap mo kanyak! Di na ko mapagaramidan ni Tidakas! Maasim! Nadadapunin pintas ka. Nukastangan sang sangit ka. Nadinak pa'y laparwaran dito silid mo! Ipulaw ka kada senyor! Ibagag ta na ito nararamidan! Sige, agipulong ka lang, Ella. Awan parikot. Bakit pangasim? Di nagpagaramidan ni Tidakas! Apay, at dayan aramidag kang kadakas. Awan mat, saan ka di? Nakatugaw talang mat dito'y kamak. Amom, Ella. Nabayagan da ito ay amarikriknakan ka. Amom ka di? Nagayatakan ka? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ateda, nakaidasar tayon. Wow, mabalinan timan. Kaya ba tapos pa? Sige, Chingkoy. Ibaga mamangandan. Sige na.
Amangan no tapisin nak ni Boss Bart. Nang runa no masingati lin na ilo da. Kaya. Orain tayo lang na rumarda. Narigat no singain tayo ida. Mate. Onya, Ella. Sumbatan na ka din. Bart, jak ini pagarot nga dagayam riknam kanta. Nga, pangasim. Saan na ko mga apuraan? Jak kayat ti agoray. Sumbatan na kitan. Bart, Sabagay, oray dinak ay ayatan. Saan ka na makarukat ditoy? Nganin, agtalinaid ka na banod ko. Agyan kalatan dito'y silid ko. Ala, mangantan, Ella. Inserak konti makan dito'y silid. Takayat ko, ngaglang lang taadwa. di ka kaya't akalang lang. Rumar ka. Anya? Di na kayat akalang lang? Abay, nalada ka dila unay, tadi mo kayat ti makilang lang kanyak, ha? Tamagam ay daw. Oh, agkusilap ka matan. Panawan nak dito'y. Di ka kaya't akalang lang. Kaya't putimangan nga agmay maysa. Wah. Sige. Panawan ka nga rod dito'y silid. Mangan ka na yung bag, Ella. Mga anak lagta. Narigat mat no ang bisita. Taamangan no kumapsutak. Katjak dun makalibas. Manghalak ti gundapay. Wen. Makalibas ak tumat laang dito'y. Apay, boss! Rimala ka matan ito silid mo! Apay, boss! Wah, salbagkit din. Di nakit ka no kaya takalang lang amangan ti sinalbaga babay. Sabay kayat ko, ngagsinubo kami kuma. Salbagkit din. Isungay ta. Talaga kayat ko, ti tumapis iti tao. Anay ko. Nagpigsa mo tanda dyan, boss. Anay. Sige, agkatawa ka bay. Tasaan na tapis, ti maramam, salbag ka. Saanan, boss? Saanan? Salbag at talaga. Sana mabalin, apayon nak ni Ella. Diyak itulog. Boss, inutang. Di ka ganat. Magagaran ako na mga asawa kan kuana, tungan. Saan mo apilitan, boss? Ay, wam lang. Kasta, Una. ang kasanon, no Jack may ayo. Arami demon. Di ka kayat mo kan kuana. Akas iti arap. Hoston, di mo nituloy. Jack kaya tadanggan. Di mo kaya tatanggan? Kasi kakat may sa... Hoston, kunak na. Sige. Sumarte nga kan, boss. Sige, ituloy yung lang taginom. Tenak, iti silid ni kini Ella. Arak ko pumon, boss. Masapul asiribak ni Bart. Tapno makalibasak dito'y. Ang mga no agbaligi amang gundaway kanya. Nujak pa ila makalibas. Iso day tahan. Ella, ang mga nukayat mo timangan. Yalan kay tikanan. Bart. Mabalin ka di rumwarta di ti silid mo. Kaya't ko ti lumangab iti angin. Pangaasim. Rumwarta dito'y. Mapanta iti terasa. Anya? Saan ka nga itarayan, Bart?
Mabuti nga ngamin, no kasta ti aramidag. Amangan na niya ti aramidam kanya. Imbag ta, mom. Amok tayta. Iso saan ka alibasan? Kayat ko lang ti rumar ditoy. Mapanta iti terasa. Taijay ta ngagsarsarita. Sige. No dayta, ti kayat mo, Ella. Agi inong gayong na iti kakadwang di tababa, Bart. Wan. Diya kayat yung minom. Tamangan, no libasan nakmanan. Saan ka alibasan? Umay ka. Mapanta iti ayanda. Anya? When Bart, mapanta iti ayanda. Uminom tamad. Anya? Wen, uminom tamad. Padasak man mat ti agranak iti arak akas iti aramidon mo. Oh, at kita sumbay. Uminom ka na Sige, makisyatak ka da kayo. Apay, agbarta ka? Wala, agraragsak tayo. Kakaiso na ngawan tayo dagiti amo tayo. Hoy, mayata! Sige la! Uminom ka kahit! Wala, uminom ka talaga. Ay, narabab na! Sige! Tangay kayat mo ti makidanggay. Agi-inom tayo nga rod, Ella. One bite! O sige, uminom tayo. Alam na, inumumon lang tayo kabel ko iti basong bite. Wana! Ay, wan gayam. Ang panak iti kusina, ha? Agluto ak iti kanan tayo. Tay pulutan ana imas. Saanan? At dan linuto da pulutan, kan-kanan tayo. Tsak tayo tilinuto da. Di na ka naman. Ay, aglutom di sa balay. Anya ngay kumati imas tilinuto da. Saan damat nga mo ti agluto? Di mo kaya ti linuto mi. Naimas mata. Basta! Temas, ako Ay, yun. napagluto ito kaya't papulutan. Kan naimas amasida. Temas to bay. Ang bite. Amangan no kaya't makuyugan na at aging gaya kusina. Saanan, Ella? Sige lang, mapan ka. Di kaya agdanag. Kaimas at pilutol. Sigurado. One. Magustuhan niyo. Sumitngitan. Awan pa'y lang nila. Kuna ni Igme, pinilit ka no ni Bart nga insakay iti kabalyo na. Anya nga tan tinapasamak kin ko ada. Mang Ignas, nakaluto akon. Mangantayon. Sige, umuna ka latan, Victor. Tayo nakman ni Jay Mansyon. Ang mga noan niya mo't kang tinapasamak kin ni Ella. Ha? Mapan kayo di mansyon, Mang Ignas? Uwan, mala, umuna ka latan amangan, Victor. Surutan ni Ella. Mas dawakin ka, boss. Abay nga aging gaita. Kat di mo pala yung patong palti kaya't mo kanila. Sa bali ni Ella. Ni Ella, ti kayat ko nga sawan. Iso masapol, ajak pagaramidan iti madi. Kasanon, di na kantulat na kayat. Saan mata mabangin? Asawak ni Ella, kayat naman, wano saan? Di, kaslamat la, ginundawaya man, boss. Gundawaya mo kindi na. At nagipulutan na linuto. Sige, at pulutan tayo. Dagitipat. Naulaw damot laam. Agraman ti salpag abay. Indumog nan. Gundaway ko itang naglibas. Ni Mang Ignas, aday ti ayan tigay. Dayjay, nakita na ko na. Sinyasak. Aday ta, ang ginayadak na agturong itigay. Ella, agawaan. Ang mga numakaraing dabat, kat sapulan da ka. Ang mga numaabutan da ta. Wan Mang Ignas,
Kasta unay abartak da. Ay so aday jay. Naiturog dan itinagtugawan da. Uray pay, mala, agawaan pa'y timagda. Oh, salbag. Inilad ko matang dito gaw. Ayan niya. Hoy, agri kayo! Turok kayo akin! Ayan niya. Di mo mabas. Ay, kasi no, naparta ka ni mate. Di mo nasiputan, di na pala na. At na nga tayo tiunag. Hoy! Ingkay mangisaganan ni Timalamot. Mabisinon. Wala, mabangan. Nakita ni Ella tiunag. Hindi nakapagpungtutan dahil siya nga Ella. Tamang ano pag-aramida ko ni Tisan na may parang. Ala, agawaam Ella. Kuyugin ka, tamapantay ti kalapaw ni Nana Linda. Ijay ka pa'y lang nga magkipagnaid. Tamang ano umay nakamanin pilitin ni Bart nga ipan ijay mansyon. Wen Mang Ignas, nakasagana akon. Sige, mapantan. Ay, kapamid na dyan. Ella! Humwar ka dita! Agawaam, Ella. Inka glamay. Mang Ignas, Agawaam. Inka naglamay. Tasak ti sumango kin kwada. wen. Siyak ti mang sangaw kinibay. Ay! Anyat masapol mau. Parwaram ni Ella. Agawam! Kanusan? Puurak, ti pagnanadan nyo. Anya? Awan dito'y ni Ella, Bart. Mabalin mo ti sumbrat tapno sukimatam. Dak kaya ti maululbudan, Ignas. Awan dito'y ni Ella. Sumragak, kat sukimatak ti unag. Kasanuitan. Ang mga makita na ni Ella ay tinaglumangan na. Paunagan na ka, Ignas. Sige. Umunag ka. Agsukimat ka, no kayat mo. Sapay lang ko. Tadinak makita dito'y ligat ti tawa. Saan po maatuman dito'y tawa? Oh, salbag, tanda nga Ella. Sana siya, pinarkaritan na. Sige, inakon, Ignas. Kung saan ton ang makalibas pa ni Ella kanya, iti sumaron akong taway. Napanan. Kumalay atak man. Kat agsubli ak iti unag. Antay ta. Nakaunag ako. Ella, aglimang kapay. Ang mga nukalat niyag subling. Mang Ignas. Awanan. Timanaw matlaang. Agung unget itay, Ella. Bayam nga gungan. Saan nga agbaligi kanyak? Liklikak ni Bart. Jak itulok apagaramidan nak itidakas. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. No kasta? Nakipagnaudan yan tela iti sa bali? Mang Ignas? Wen, Victor. Iti kalapaw ni Nanam Alinda. Ilumangan na ni Bart. Dayjay abart. Nagdakas a talaga? Dakas talaga. Iso arumbang laang nga ilumangan kan liklikan ni Ella. Salbag dayjay nga Ella. Ilumangan na kon. Nga magsabat tumatlang ti dalan ni. Awan, boss, saan nakakayat? Iso nga ilimlimpangan na kan. Di naksurunan tungan. Kamangan musika, ti pagpupudutan. Ops, sana, boss. Sige, ang guli magkakaon. Hindi ako nagtagkagaripay. Nasay-saya pa salbag ka.
Kagadwa! Bas. Denggan nyo ti ibilin ko kada kayo. Sige, boss. Iti kanito ha makita nyo ni Ella. Tiliwan nyo. Kat idatag nyo kanyak. Ay, gada, boss. Wala. Gada. Asidog ito ang sundot paglaladag, Victor. Adayo dito pagadalan. Ano, kaya ito pagawid. Yung kagabang iti kabisera. Apay, Iti kasta, mabantayan ni nanang ko. At may isang kanina ng mga saksakat iti pagbiag ni. adda ka di kakabisat mo? Wen, at dagwa kapsat ko. At tada na iti elementarya. Isa na ba iti elementarya, ta medyo sitod. Sana kas diti pagadalan tayo ni high school nga tayo. Sa nabalen, tinapatag. Adda pagadalan tayo. Sa bagay ha. Eh, tayo man, Lando. Sumrek kami tirong ta. Sige, ituloy tanto yung malamtag salita. Agdid ng tanto nga gaawid, Victor. Baka na rin. Wanta na. Pagtitindulungan tayo. Sige. Bakit na ito? Iyo ko nun! Tatago kayo, di ba ako? Basta. Natitigan mo. Pardon! Hindi pa turong kanyak dito! Kanya tinapatpatag. Ito'y baka mo ano na tapiyag mo. Sige. Sige, inakon! Ipanaw tayo ito'y baka. Idiretso tayo ni Tisugi na yan. Dayta ti magustuha kada kayo. At dalat tabingay ko. Narigat mo ngawan pingayo. Nangruna ka takati boss me. Maragsakan ak unay. Ngamin, siya ti kadakkelan iti bingay. Si kagaro ti boss. Boss, natamanan igatang iti arak. Basta pinapasama ka ni tatang ko, Victor. Panggap na tinumaban. Idi uko din na gitag tatakaw ti baka kanwang ni. Kaya dahil tan tinanggap, wanda ng paltog ka ni tatang ko. Ngay sumutin tinakatayan na. Asino da? Basta ko na ni nanang ko. Adagiti sa iro at tao. Ano niya? Isungawan tatang ko, Victor. Isuan ni nanang ko ti mangisaksakat iti panagbiag ni. Sika, ada ka di mo tatang mo? Jak nakit-kita ti amak Lando. Ha? Ne, kasano day ta? Di makulak ngawan tatang ko. Yut. Di mo sa matinak, di ba sitak pailahan? Kasta ka di? Di makulak kini apong ko akulas. Awanan Lando. Anya ti awanan. Kas kini tatang mo. Pinatay damot ni apong ko akulas. Ha? Pinaltugan dagiti awanan puso at tao. Anya? Isungay ta. Agnanaagdak ka damang ignas iti asyenda. Pinasyandak. Iso apagad adalandak ita. Victor, naimbagkan ka ha, tadapay nanang mo. Ngamsak. Awan na pulos ka bagyak nga mamok. Jakap kapin ano ni Mang Ignas. Iso tinangasi kanyak. Iso daadwa kini Auntie Ella. Kasta gayam tinapagtungkan ka, Victor. At pagyamanat, tadamang ipapay iti kasapulak. Noong pa'y kami na naranggas una dagiti pada tao. At dantumot lal daw da. Urayan dalaan Lando. Intun dumakulak. Talaga balsak ida. Anya? Ala? Nagawid takit din. Naibayagtan na naginana dito sirok tita kalakayo. Sige. Ituloy tan tumanan kag sarita intun bigat. Agawa kimat na. Naibayag ti panagis-istorya aming amin kini Lando. Kababayan kini Mang Ignas na maladaw nga gawid. Ah, at sumungad ang nakakabalyo. Aglisya! Nagawa na nakam na. Amo na nga dag dito igid. Dandan inak di nalapos. Nalabas dan. Kumusta ka ni Victor? Kumusta ti panagadal mo? Awan parikot, Auntie Ella.
No adda ka sa pulam, ibagam laang Adda ni Mang Ignas apang ibagaam. Wan, auntie. Makipagnaedak pa ilaan ka ni Nana Linda, iti kalapaw na. Ngamin, no adda ito Nalaklaka na ka makita ni Bart. Wan, auntie. Anadan nyo day Bart. Agyaman nak Victor. Agsubliak mo't lang iti kalapaw ni Nana Linda. Adalain may ko inala dito Uray si ka. Kanayon ti panagan-anad mo, ha? Kan saan ka kumaamakya apa iti pagadalan nyo? Agsingsingpad ka, Victor. Wan, Auntie Ella. Oh, Victor. Anya day tararamidan? Palsiit, Mike. Wan, Mang Ignas. Anwam day ta? Pagpalsiit ko iti bilit, Mang Ignas. Anya? Ay, sana. Di mo dangran dagiti bilit. Palsiitak dagiti dakes a bilit. Anya? Aday ta, nalpasan. Unay kakit nga ubingan aya. No anya la di tararamidan. Sige, Mang Ignas. Inak pa'y laban dagiti kawasta. Panawan kayo pa ditoy. Nasingpat ni Victor. Naragat niya ang eskwela. Iso at tulo nga. Sana balay. Tanagagat niya ubing. Aday ta. Nakaana ako ni dinati nga si Don ni kaninanang ko. Agawit ako sa inyong agluto. Ami? Victor! Si kagayang na ita. Papa na! Inak matagalay tinatang. Sige, agudwatan iti dahi tinating anana. Adoy. Tangam. Anan, Victor. Ana, amon. Tapno di kan agbannog pa'y ang mapanagnat na tang. Agyaman na ka? Ato nakakabangon ako masidag. Napay-ngata kayo dito. Tay katwan ni Bart ito Ay, anya tinagan mo, Nineng. Ha? Anya tinagan mo ko na. Ami, apo. Ami, tinagan ko. Nagpintas ka, Nineng. Ka nagnirang-irisina. Wow. Lartakad na sa Ay, abay lalaki. Abay ako sila panaga. Ha? Sige, pumanaw kan. At agbate ni Nineng. Victor, tinagpanawan dito. Sige, agawid kan. Agbate ka, Nineng. Ngamin, isa kay ti kabalyo at agpasyar ta. Ami, kailangan ta dito maray. Itan! Darasan! Taray! Pagawaan! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito eh! Ang blagta dito yung karuwatan! Saan na ta makita dito yung naglamangan ta? Tanapos ko na. Nag-aatidog dagiti ruwat. Uwan, Victor. Narungsot na diyata ako, Ami. Iso anas ka na ilang mga ta. Andantol daw na dyan napinta sa balasitang. Maray da. Bayak lay da. Saan na may satel daw. Ya! Ya! Apay ang nagbayag ka? Anya ti orasan? Ada kami nakita ka balasitang. Anak ay aywan ti mata, boss. Anya? Pilita ko mas murot ngam intaray anak mo tan. Ngam sana balay. Agtantol daw na kanyak. Salbag ka. Sana day tati bagang kanyak. Kumusta? Pinangibaunakan ka. Ha? Mabit lang, boss.
Antay di kwarta na singira. Kompleto ka di dito eh. Well, boss. Sana ka nagkupit. Turay bilangan niyo. Nasayat. Talagamat dahil di asuki tayo, iti espesyal ang mula. Mapangnam naman. Agawid ak matan, Nani. Sana bale, kanay tulod ka matan dito balayo. Agyaman nak, Victor. Nagpatuloy akon. Mabitlaan. Apay, Mabalin ka di nga umay nagsarungkaran, no? Adawayam. sige ah. Agyaman nak, ha? Hinton maminsan, di ka unay umad-adayo, Victor. Taado, dagiti masalaw mo di taadakes at at tao. Amang ano dangranda ka. Kas iti napasamak kada kayaw, iti day tagayem mo ako nam. Naimbag, naitarayan niyo. Mang Ignas, Pero, agtulnog ka kumakanya. Wen, gaputa pagsaya atam dagiti bagbaga. dispensaran dak, Mang Ignas. Saan mo apakabasulan day jay? Ngam, ibagbagak laeng ti posible ang mapasamak. Wen, Mang Ignas, sana na maulit pay. Dumungag kayo. Iparangyo kanya ni Ella. Oh, apay nga awan ti agsaw. Iparangyo kanya ni Ella. Itamat lang. Tano diyo iparang ni Ella. Paltugan kayo amin. Bart. Ignas. Kanya talaga ti planong kenkwana. Apay di mo sardengan? Awan bibiyang mo, Ignas. Saan anasaya at apurosem ti bunga anaata paylaeng? Gapo, tanasugpay. Anya? Nasaysaya at apurosem ti bunga no daytoy ket naluuman. Ngame, nasamsamit. Maawatam ka di kayat ko asawan. Ignas. Iso apang nga asim ko ma. Sarde nga mo ni Ella. Ket bay amon nga ipasnek na ti agtrabaho dito asyenda. Mala! Ituloy yawn, ti pa nagtrabaho yaw. Ay, what? Kamusta? Ignas. Nagtrabaho? Mang Ignas! Agyamanakan ka, ha? Napapanaw mo maninday siya, Bart. Sapay ko ma, tasardengan na kan, Ella. Salpag tayo dyan, babay. Nung apay kami nakastoy, tirik na kenkwana. Agayat ka kanila, boss. Sa bagay. Mabalbalinan. Anya, mabalbalinan? Di kayat ko asawan, boss. Napintas mo't ni Ella. Talaga man. Agkursonada ka di kenkwana? No sana napintas? Isumat, boss. Husto, ti ko na ni Ignas. Nasaysaya ta purusan ti bunga. No da ito'y kataluuman. Na nasamsamin. No pilitan na purusan ti bunga at di pa'y naluum. Nasugpet. Saan na naima? Wen, boss. Put mo data. Iso tayo balasitang anak kita. Itintalan ko itinaminsan. Urayak amaloom. Ano ka? Mangloko ka kasi. Saan, boss? Ang may mayag no urayak amalom. Iti kasta. Nasamsam iton no puro sa Agtugaw ta iti kawayan at tugaw diti paraangan ni Victor. Nakapasyal ka man? Nalpas ko kami namin na trabaho. Iso nalagit ka sa rungkaran. Agyamanak, ha? Sayang.
Saan ka namin nga sa eskwela? Di, agkoy-koyok ta ko ma. Nagsardin ako pilaan. Ini. Ngamin. Ngamin, anya? Nariribok ti panunot niya nang ko. Di pagtimusay ni tatang. Ha? Aging gangamin ita. Agladlading it pailaan. Di na maaklon ti inaramid da ka ni tatang ko. Pinatay da. Anya? Kanayon nga ang sangsangit ni nanang ko. Masya na po. Iso nga ang sangit at patan. Naulpit na. Victor. Ami, Pinatay dagitintang ko sa tao ni tatang ko. Ngamin, sa lakniban na ni nanang ko. Gaputak kayat dagon daw ayan. Sinarat da iti balay mi. Talpasan na. Gundawayan da kumakanon. Nga maapag-iso matadintang ni tatang. Awanag iti da iti apagtang. Kadak iti pagadalan. Ami, Katili agawit hak. Nasangputak ni nanang ngagsangsangit. Isang sangitan na ni tatang anak kadasay. anya? May sanatawan tinapalabas, Victor. Yung maging ita. Agladladingit latta ni nanang ko. Katyak amo ita, nukasan ti tiyag mi. Ngamin, malmalday matlatta ni nanang ko. Katkas na mabaybayan na kon. Nagasgasat ka pa lang, Ami. Gapot at dapay lang inam amang ipagpatagkan ka. Siya, nabayagan na pimusay tinag. Awan mo't amak. Gapot ajak amo, no sa di na kayan na. Pulos ajak nakita. Basitak pa lang iti. Hindi pimusay tinag. Victor, Kat niya apong ko. Pinaltugan dagiti dakas a tao. anya? Apay ton. Apay nga at tagititakas at tao. Anaglakado na ang apatayan ti padada a tao. Ami, Naulpit da. Naulpit da. Mang Ignas, sa dinutayan ni Victor? Kunana sa rongkaran na tigayom na dita amyanan. Kasta ka di? Kumusta mo't kan ngayon ni Victor? Saan na ka di pa'y analipatan tinapasamak iti apong na? Mapalin na nalipatan nan. Dita ti may sa rason, apalubusak lata, no kastang agpakada sa rongkaran na tigayom na, wino ti kaadalan na. Tabareng makailiw-liwag, kat malipatan na tigura iti puso na. Sapay ko matakas na. Sa bagay. Asino mo't ngamin ti di agsakit tinakim na ngay? Siyak to pa'y. Talaga agumilgil ayab tiriknak iti pasurot da senyor kan senyora. Ngamin, aramidam dalat pati kay kayat da. Ela, Ammo tayo day tamang Ignas. Nga iso dati dakas at tao diti lugar tayo. Iso na laang, tawan ti makaiturad amang kalaban kadakwada. Ang saan mo't amay may satil daw? Addan tumot pagpatinggaan da. Sunod na rin niya niya kayo mo ha. Eto, mga mo, Victor. Medyo adayo ti balay da iti asyenda. Kaya't naamamok lang, hindi sinarong karak ti tanam da iti apong ko. Nasabat ko iti dalan. Kasta ka di. Nabiit na naman, mom. Walang do. Iso lang ti katawan na kagayam ko, malaksid kin ka. Ngamin, at dakla iti bangkag, wano talon da iti apong ko.
Trabaho latan ti aramidak itinal daw. Gapot ang maasanak kiniapong ko, no jak tulungan. Masimpot ka daan, Victor. Ket, kas kadata, naliday mo't ni Ami. Ha? Gapot ang may sadamot a biktima ti dakes sa tao. Nalpas kong pitrabaho dito dakkel abalay da Senyor Simon dito asyenda. Ay, baka bannog man. Agnaak man pa. Ella! Anya ti masapul mo kanyak. Bart, Relax, Ella. Di kag danag. Saan ka napilitan na sumurot kanyak ijay mansion? Basta, diya kayat nga ilang mga anak. Kat, sabay lang ma, tadi nakpawilan, no sarungkaran ka dito'y asyenda. Ella, diya kayat nagbutang ka kanyak. Isuadi kan pilitan pa'y at sumurot kanya. Punasam ko man, tibutang mo, kan guram kanya. Bart, Anya timakunam itimbaga, Ella. Owen. Sige. Noday tatikunan. Basta din ako mapiliton nga agyan ija mansyon. Tadyak kayat ti agnaot ijay. Kabayatan nga awan ka senyor, kan senyora. Sige, Ella. No dahi tatikayat mo. Inakon, Ella. Ngem, nasken na palagipan ka. Diyak kayat, nagpaaram ka, iti sa bali, nalamag. Anya? Dilipatin ka, boss. Naling ka. Wana, siya kahit ma'am. Nagbalinak pa'y ayaha makan nawan dama-damaan ita, no sana ka nalaing. Kaya na, boss. Ya, Kinalmanak na ita posisyon. Ngam, sana ka nakapasa. Kasi kamat pinagasat. ya. Aglayon to ni di kabisera tungan. Ado, tigatangan ta. Ya. Anay ko, timoging ko. Boss, boss. Amin. Agda ng tiro kanyak, idimoging ko. Anay ko. Anda ng tiro. Sino? Nagsanitan. Anay ko. Tuhan, sa pulang titawan ng tiro kanyak. Agam pagsapula kay boss. Salmag ka, sa pulang dita. Ang mga nuad na dita na kalamang. Anay ko. Oops. Sige, sa pulang tiawan ng baina ng tiro kanyak. Tapal tugak timugin na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapsapulan da kon. Saan da ka makita dito eh? Gaputan na pusko la karuotan to'y naglamangak. Simpo ka kadagos dito eh. Napama na napal si Itak da Jabart. Ayan mo, anong tiro ka ni boss. Asidigan dito ayam ko timang sapsapol kanyak. Sapay ko matsasana makadanon dito eh. Sapay ko ma. Pakita ka kanya. Asidigan dito ayan ko. Sapay ko matadinak makita. Dajay, pimanawan. Awan, boss. Awan makita ka tao nito'y nasa bali. Makita tulad ay tatawa ng tiro itimugin ko. Talaga pagikarwan. Ala, pagayamon ti kabalyon tungan. Dan! Da! Hey! Ha! Pimanaw dan. Nadala ko mapaltog ko. Natay kumanday di abad. Tungan, kita ang mantimugin ko. Dakal sama ti kamul kon. Antay ko mo. Tikunak, Anay. kita ang timugin ko.
No dakal ti kamol ko. Di nakatamaan. Talaga gaya kasonan ka. Anay ko, boss. Agtanong kamatan. Anay. No di nakpailasar dengan nakatawan tuan. Anay ko. Kamu ulak mat, tamugin mo. Sana, boss. Sana. Mang Ignas, anya nga tano mapanak ijay mansyon. Agdalusak kumamat ijay. Ta sigurado. Nakataptapo kan ti impero nga aglawlaw. Ay, saanan? Amangan mo anya teramidan ni Bart kan ka. Adda imbagan ni Bart kanya. Sa anak kanu nga agbutan kan kuana. Kanti kayat na. Ipalubos ko kanwa sa rungkaran naklapta dito asyenda. Anya? Dan di nakano pilitin ng asumurot kan kuana ijay mansyon. Kasta? Iimbagana kan ka? Kasanon no kun kunanalaan? Ha? Ela, di ka unay agtalag kan kuana. Ang Mang Ignas. Kasano ang makapagdalo sak ijay mansyon? Kwa, agayab ka iti babae agakadwam. Wen nga agtayso. Nasaya at day taasing-asing mo, Mang Ignas. Kan umayak man. Naskan niya daaklat ta. O sige. Agayabak iti babae akakaduwak na agdalos iti mansyon. Iti kasta, daras amalpas ti trabaho. Kat makasubli tayo mutla adagos dito eh. Sige, kat agtitinulong tayaw iti trabaho ijay mansyon. Ato'y tigatas, Victor. Uminom ka pa'y. Sakbay nga ituloy mo, nagripaso. Ha? Nagtaktak kayo pa lang, Mang Ignas. Manumad lati mang isagana iti gatas aya. Mala. Inumumon, Victor. Kat apaman amalpas ka nga gripasaw. Inkan tumaturogan. Wen, Mang Ignas. Sige, muna ako na maturog. Di ka unay agpuyat, baraw. Wen, Mang Ignas. Agyaman ang itigatas. Ay, nagasatak pa lang. Oray amanan pamilya. Adda ni Mang Ignas amang ipatpatag kanyak. Duada kini Ante Ella. Talpas kan ang nagkararag, bakit? Uwan lakay. Inkararag ko manan kini Apo Diyos. Asapay la ko ma, tanasaya at ti kasasaat tay impaampun ta nga ubeng. Asapay la ko ma, tay patagda akas pudno nga anak da. Wen bakit? Nasingpit magtinangampon kan kuana. Isungawan pagdanagam. Ay, no kumata si bibiyag di inada. Saan da ko mga agsina nga agkapsat? Bakit? No saan ko ba pinatay dagiti dakas at at tao? Agdedennada kumapay nga agina. Ngam anya nga raw. At damot nga minang isip ti pa nagpuspuso na. Iso ang nagpanag akastoy. Ala, maturog takit din bakit? Itay pa ang nakaturog ni Elizabeth. Ala, maturog tangarudan lakay. Kat saan mo na panunutan tinapalabas? No di kat ti masakbayan ni Elizabeth ti panunutan ta. Awan ni nanang, napan nakitagkad. Ay, nasya na kankwana. Naglawlat ka akanayon naman mantay. Kasanumat ngamin. Malagip na lagta day di datang. Day di datang anak katungtungo kada kami. Isigo na kinaragsak mi. Awanan. Ngamin. Awan matan ni tatang. Kailiw ka.
Ami? Victor? Anta ka tuwang. Itay kayo pa yung tilikodak? Wen, palpaliwan da ka? Agsangsangit ka? Igagwang amin. Awan da ito Victor. Ana, agtugaw kayo dito tugaw akawayan. Tainak mangisagana iti pagsisangwan tayo. Putugay man nagpintas kami. Ha? Napanot na kita, ito na ni Victor. Napintas ka. Saan man, Lando? Lando kayam. Amang ano niya mo tanda ita. Hubing tayo pa ya. Awan da kas itimbaga. Sabali mo nang tipanunot mo Agyaman naklatan, gapo itiin bagam, Lando. Talaga mo't anapintasak Unmat. Un gayam, agyaman nag-iti isa sarong karyo, ha? Sabay ko mata maulit tupay. Hindi kagdanag ani. Kumay kanin tumanan. Ala, agtitinulong tayo. Tapno, malpas agagos ti trabaho dito'y mansyaon. Narigat no, masipngatan tayo. Agyaman na kada kayo. Naimbaglakit din, tasaan dak apinay anangawis kada kayo. Agyaman na ka. Ay, Mang Ignas, di kayo pumampanaw iti asidag ko Wen, maawatan ka, Ella. Di kagdanag. Saan ka panawan? Tulungan ka, iti amin, nyaramidan. Mundaway mon boss. At nila dito'y mansyon. Ay, mas dawakin ka boss. Taman pa'y ati mo maaramid ti kayat mo iti babae kayat mo, ha? Jak may turad. Kasimat. Tungan. Boss, Apay nga takas to'y tirik na. Jak may turad pag-aramidan iti dakas ni Ella. Iso bagay. atay ko. Ay, parosesyak pa iti panangtog. Tarbuhan niya, boss. Atay. Marwam ka na. Wanya, kaya't mo ba Saan, boss? Saan? Naglubok iti pagsasangwan tayo amin ba? Agsasangot tayo amangan, sakbay nga agsubli kami iti asyenda. Kasta ka di. Sapay ko ma. Ta magustuhan nyo tin sa gana. Ella. Ay, kakadwa, mangan tayon. Ay, Bart, mangan tayon. Sige, kakadwa. Patayawan tayo tinsagana ni Ella. Sige, Ay, sakbay na. Kalat ko nga agkararag tayo pa'y. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Diyos, aman nakabalin amin. Agyaman kami iti salon at mi. Iti pigsami. Kat sapay la ko ma, paday ti apigsami iti inaldaw. Kat aramatan mi iti pasig a kinasayaan. Kan agyaman kami mat iti daytoy amakan. Amen. Anya tinakakatkatawa iti kararag ko. Sa bagay, talaga kas ta ti demonyo. Agkat katawa no maipapan iti Diyos ti pagsasaritaan. Ella, gusto tayo. sorry. Sige, mga tayon. Kalpasan na. Itulog kayo ni Jay Hacienda, Ella. Mang Ignas, nagbayag magtandag iti amo tayo iti Amerika? Apay, kaano, isa sangput daya. Saan da nga rod nga imbaga, no kaano asumangpat da? Basta ti kunada, sarong karanda ti anak da. Naimasan dan tinagbakasyon Iliwan da iti husto ti anak da. Huwinkat nga ta. Makaikawa, ikawan da. Sa bagay, kayat ko pa'y kiti nga uray ang payag da pa'y iti Amerika. Ngamin, makapanak iti kayat ko apapanan.
Awan ni Madam Anita as sobra nga estrikto. Sa bagay, Isuan na say-sayaan no agbayag na pa ijay Amerika. Abay ka, nakapurosa ko ni kinatay. At niloto kasi dahil may kinimang Ignas. Inakon, tamang isangak pa'y. Kababain mo't na sumangpat ni Mang Ignas ngawan pa'y tinaloto. Tanapag ti kabalyo. Aglingod ak. Ti palsiit ko. Isaganak. Tano dagiti kabusor dagita. Palsiitak. Tiruwak ti muging da. Dagiti kabusor ko. Dagitatan. Itan. Napuntak. Nalamang tuyahin ko. Isuad didak makita. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anay ko, at damanan ng tiro itimugin ko. Boss, damanan ng terogin ka? Nakita lang ako din. Damanan pa nga. Boss, No sino ka man, salbag ka. Agpakita ka. boss, nagbukuladagos ta muging mga tiniro da. Di pa'y lasikatin na tiruan. Uwan nga rod, boss. Sige, birukan tatiawanan bahin. Namidduan da ito'y. Anya tira mi dun ha, iti kanito ang makita ta, boss. Tiruwak iti bala, timugin nga. Dagi Jaydan, linabasan da dito'y naglamangak. Gunggo ng Bart. Nasayata na puntak man ang tamugin mo. Ngamjak pa'y laggaraw dito'y naglamangak. Ang mga nuwag sublida kat makita da. Hindi ka na boss. Idepol ko to yelo iti moging mo. Karkaritan nak. No asino man day dyan ang tiro kanyak itinamindwa. Jak mapakawan. Boss. Banking mat. Tiyan niya tuan. Uy, kamukul mo. Rumbang namintuan na ka tiniro dahil dyan tao tapno pantay. Manglok-loko ka dito an. Saan boss? Saan? Di naksurunin. Tamangan no isilsil ko tayelo di tanangam salbag ka. Malagit ko manan dagiti padataan na biktima lakay. Anya nga tamot ti pampanunutin da. Kaskada ta. Gumurgura damat Apay nga ta. Nga awan man lati makaiturag amang kalaban kadagiti mananggod daway at tao. Kaskada ta kaya talabanan. Agamak damat laeng. Adayo, anapatpatag kadakwada ti biagda. Yung ti na materyala na banag. Lakay. Kaya't damot ti agibalas. Magpatingga dalatan iti sao. Asan damot lang nga maramid. Agamak na iti mabalin a pagpanagan ti panagibalas da. Ay. Narongso iti agdakdakiwa sa kabusor da. Ulayat lakay. No apay nga maid, adi damot pumanaw iti daydi a lugar akas kadata. Gapaw ta damot babalay da ijaya sanda mapanawan. May sa, papananda nga ya sa balay. Kaya't ijay mat nga rutiayan ti dagdagada. Una, nga maagaw to amin dagita adaga. Agawan to ti buwakaw at tao. Anda mo tagiti saan anagawan. So nga dadapay lang ijay. At damo tagiti natdalaan ti kalkalapaw da kaskadata. Sandalata pumanaw. Ay na, ay, di pa'y lamakimat dagita nga agaw. Ay, dayta ti madibakay. Di kagilunaw. Sana nasayat dayta. Ay, Dakas dayta.
Victor, day tamanan palsiit mo ti igamaw. Nalagda palsiit day ta. Wen, Mang Ignas. Nay, di mo ar-aramatan day ta iti dakas Ah, Amangan mat nagdakas, ti pangus-usaram iti day ta, Victor. saan, Mang Ignas? Kaya't ko lang timadan iti kastoy. Naigam ko. Igam? Wen, Mang Ignas. Igam ko. Amangan ngamin no adda masalaw ko abaka di tadalan. Kabayatan ti inak pa nag-eskwela, kat kamaten nak. O di palsiitak. Anya? Isuan na patag dito apalsiit kanyak, Mang Ignas. Igam ko dito eh. Oh! Mabitlaan, kapalyaw. Victor, sumurot ka kanyak. Mapantay jay turod, baraw. Sige, Mang Ignas. Mang Ignas, samuro ta. Inak mangisagana iti pagsakayak a kabalyo. Ah, mabaling ka dimot nga agsakayak o may sak? Mabalin ah. Ngam, amum aya. Eh, saan nga rod, auntie? O sige, taisuro da ka. Umay ka, inta mangirwar iti kabalyo a pagsakayan ta. Victor, kumpat ka na imbag ah. Wen, Angela. Asidig tayon iti turod. Mapantayo pa nga umuna ijay. Kalpasan na. Isurod na kantuan na yung bangag kabalyaw, Victor. Wen, Mang Ignas. Ay na, nagmayat matgayam dito Mang Ignas. At dagayam ang paglinungan dito eh. Wen, nagaramit ako na. Ngamen, kanayon nga umay ditaw ni Senyor Simon. At napaglinungan na. Presko ti angin. Matanawagan dito tinakalawlawang asyenda. Wen, baraw. Pudno day ta. Nagmayat aboy-buyaan. Gapota berde ti kolor ti aglawlaw. Wen ata ado ti mulmula. Panay berde ti kolor da. Umay tayo tumanan dito Mang Ignas. Ay kutuon No, adang tumanan waya tayo. Kudayo idi Mang Ignas. Saan nyo akabaulan ti agkabalyo iti naparta? Anggam apay nga iti nagpartak mo ti panagkabalyo yo. Idi kinamat na kami kanibay. Dayjay? Wen, kabailakmit gayam. Iti day di nga minagundaway. Sika, ti pampanunutek. Ela, anasken ama ispal ka iti ima ni Bart. Amangan nga men, no adada ka sa mapasamakin ka. No kasta nga rod, kabaulan nyo ti agpataray iti napartak. Nalaing kayong agkabalyo. Uwan niya ta. Oh, anya, pumanaw tayo dito iturod. O sige, Sakayan tayo, dagiti kabalyo tayo, tain tayo. Umay kan Victor, tulungan kay ti kabalyo. Di mo patakan ti agtaray kabalyo. Magnakalang, ada sapsapulat. Anya ti amuta na makita tamat kidde. Kaya ko makita tayo jay agaris sabong. Kailew ko makita. Hey. Ije ti pagturuan ta, kabalyo. Hey. nagawang takot langin. Nalpasan ti panaglabak iji karayan. May mayat ngamin iji karayan a paglabaan ta naparpartak. Malpas adagos. Inton maminsan manin nga aldaw ti inak panaglaba. Basit matkit di pili na baak. Iso asaan anadagsan to sinusuon ko abatya. Ha? Danapag ti kabalyo? Aglamalak iti day ta masungat ko atak ka na ba to? Amangan no dagas day ta anak kakabalyo. Amangan no anyo di aramidon na kanya. Dito ay likod day ito ay abato. Urayag at lumamas. Ha? Ito datag na ito dakal
abato tinagsatingan na. Sapay na ko matasang lamay dito. Saan ko ma? Agturong samot dito. Natiliw ka! Sinapsakol ka. Katuklatan na si katinakita ka nagturong dito likod to'y dakil abato. Sap, di nagpanawan dito. Kan ibabam ngamin dito sinuson mo abat siya. Mabanog ka lang. Nagsarita tapay, neneng. Di ka agputan kanya. Akliw, ayan nitong an. Apay nga awan dito mansion. Awan mo, boss! Napan na sinarak tay purpurusan na karisabong. Salpag. Sabay at dapapanantayo ita. Boss? At dapag na tayo. Intayo di kabisera. Intayo makisugal. Hintay ulit tayo, boss! Wine, salbag na di atong an. Dahil babae tiyan muna. Padam, boss! Intayo ka din. Intayo makisugal. Panawan tayo nitong an. Dito yak naglampang. Naitarayak mo't mga anganday kaya lalaki. Sapay ko mata dinak nakita dito yung naglamangak. Dakos tayo kaya tao. Di ka nariwawa. Di ko nam siguro may lamangan na kanya. Saan? Di na may lamangan. Ba't kang kagagsarita tapay? Umay ka man. Saklotan ka. Umay ka. Di na kayo dan! Kasya na! Di nagpagaramitan ni Tidakas! Naputan tangiwan mo tapno di ka makaryawan. Yan to nga putan tingiwan mo. Basta saan ka nariwawa. Tano na ariwawa ka pa'y baltugan kan. Kasya na! Agawid ako man! Karisabong ka talaga. Anay ko. Anay. Kinagat na tipinig ko. Anay ko. Salbag na jaya karisabong. Nagsakit to'y kinagat na. Naitarayan na kitin. Tajak mo ten nakakuti adagos. Kapwede panang kagat na itinakapigpig sa itibibig ko. Ha! Makita ka lang. Saan ka napagawanan? Ay! Yaban natin papanak. Mga nusimpok ni Jay. Sampay ko matatinak makita dito yung naglambangak. Lupos ko dahil di akaruutan. Iso adinak lakit di makita dito eh. Iso daytan! Injak ang gargaraw dito yung naglambangak. Linabsan nak dito yung naglambangak. Saan anak kita? Agyaman ka. Ay, awanan. Napanan. Awanan ti mangag ko ada na pagti kabalyo. Agyaman ka. Awan dakas, anapasama ka niya. Sugli ka kabayo. Barang makita ti karisabaw. Jakag sabang maging gajak matiliw. Imposible jak makita. Adalang diri na jay. Aglem-lem lang kita. Sa kulag. Ngamiti ka nito ang masarakak. Ha! Saan ko napakawanan? Ha! Balsa iti parang kagat na ititibig ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kayat nyo. Intay makisugal. Winaw mapantayo langan iti kabaret. Sabat, itay kabarit lalan, boss! Nagang ganas! Awan! Agbabahay tayo, Mat!
Ngari nga, pasi ka kwarta, tiki gaman tayo. Ay, maragin tayo at iti babay. Wala, boss! Sige nga, Ronald. Agbabae tayo. Nagmaya ka talaga, tibiyag tayo. Awan soksong batan tayo tibiyag. Makuna, single tayo anin. Iswanuan niya, tikayat tayo apabanan. Mabalin na ta. Nagtutumpong tayo gagkakadwa single! Well, tasaan namin nakayat ni Madam Anita, ti pasurot a pamilyado. Pasalsali ka no lang ti pamilya tayo, no bilang tagda. Awan asawa tayo, boss! Isungag kabarit tayo lang! Amok mat, ada ita ti pagalistuan niya. Ala, Jinggoy! Idiretso mo lugan iti kabaret. Ala, ipantayaw dagiti kabalyaw iti kwadra. Sa akong ti makamoy ti kabalyok? O sige. Agtartaray nga agturong dito ya. Asin na dito? Ha? Kaslani? Ha? Amaw, Victor? Ami! Nasarapag iti palagos na na! Pasamak ka ko na! Ami, kumusta ang tirik nam? Victor, pwede na asi ka tayo nakita. Hindi agtartaraya. Ano tinapasamakan ka? Nakadanon ka dito asyenda. Kanapay nagtartaray ka. Adda lalaki akayat na mangramas kanyak. Ano niya? Inlamlam mangak. Kat na itarayak. Basta nagtartarayak latan. Ajak amo titurungag. Jak amo. Adito'y gayam tinaturong ko. Ami, Tay alalaki. nairopam ka di? Tay lalaki ang nakakabalyo iti na imasidag tadata. Hindi adata iti kanatangan. Jay, kaduan ni Bart. Ay, kunak no da kasan ti mapasama kanya. Kunak no matay ako. Oh, abtoy basang. Mangan ka kan uminom ka iti danom. Tapno agsubli ti pigsang. Ang yaman manang. Ibusam to indasar ko para kan ka, ha? Mangan kan. Agyaman manan manang. Awan anyaman na. Natalgad kan ditoy. Awan ti pakaan anwam ditoy ami. Kat inton agsublin ti pigsam, itulod ta kan ijabalayo. Amangan no agdandanagan dagiti dadaktil mo. Owen manang. Da Victor kan mang Ignas ti mangitulod to kan ka. Agyaman na kiti panangitulod to kanyak mang Ignas. Victor. Awanan yaman na. Saan niyo ko mga ibagbaga kaninanang ko tinapasama kanya? Diyak kaya't amadagdagan ti sakit pinagam na. Kung ti panaglidliday na. Ha? O Nani, matungpal ti kayat mo. Saan kan amap mapaniti karayan nagmaymaysa? Ami. Ang mga no, masalaw mo mananda dya at tao. At dakasan. Wan mang Ignas. Agyaman at unay kata kayo. Sa anak pa ilangan makatulog. Pampanunot dagiti ng patay kini ang apong kulas. Amok idan. Pasurot idan ni Don Simon. Amok ti rupa ti balsek to atao. Agraman tayo di alahat. Adandani ng ramas kini ami agayem ko. Balsek to amin ida. Intun tumakaya. Ay, una yun dagiti awan Diyos na. Anya ti kunam, awan Diyos na.
Ay, lakay. Limabasak namin kadagiti pagtagilakuan. Ta siyempre, agi sursurak iti nateng alako. Kay, Nakitak dagiti babae iti arubayan dagiti beer house. Nagkikiting ti short panda. Sakit, naging pis dagiti akin nato akawusda. Ay naapo, makagargari ti langlangada. Apay aya pa kay, nagargari ka. Saan? Anya nga rod, Ado dagiti lalaki nga umas asidog kadakwada. maawa ta kung ti kayat mo asawan pa kay. Anya nga rod, katay tamot ti pagsapulan da. Kanday ta ti pakaragsakan da. Nagmaditirik na iti lumabasak ijay lakay. Kasla impyerno. Kasla nagadoa sa iro nga kakatawa. Anong maasyanak kadakwada? Anya, Gaputa di da ang motor aramitan da. Nakulaapan dagiti pampanunot da. Di da ang mutidakas kan nasayaan. apay kumaadida amaw, kat addan panunod da. Wan, ngam dagitay tao nga aging tutulong kan aging bubulsak. Taammo da amaditar aramidan da. Ngam aramidan da latta. Ay, awan mo't ngamin padi dito'y lugar tayo. Nga isukuma ti mang isuro, wano mang ipalpalagip itinadyosan nga aramid. Awan natin nga agpayso ti umay apadi ditoy. Awan samot tin ti mayat apadi nga umay ditoy. Gaputa mabutang da. Ammo da siguro, delikado ditoy a lugar. Ay, kaano nga ta nga agbaliw ti lugar tayo, anapnuan kinadakas. Makita yung kadita itagsalsa dito sa... Uy, boss! Wow! Nagmayatan! Boss! Anya tan aramidan na! Unay kan na yung ito. Kasla italang nga makakita kay ti babae nga agsalsalay ti sango. Nagsayatan! Maniawat kang kayo. Unay kan. Nagmayatan, boss! Kalbasan ti panagsala na. Kasigam, parang mayat kan ka. Pakita mo ti kwarta. Una, boss! Nagmayatan! Victor, nadagamat ni Ami, asaan niya agad adal. Pudno ka day. Wen, Mang Ignas, Apay mo, may samot a biktima ti pamilyada. Pinatay da ti amana. Katday ta ti sinakit tinakam ti inana. Aging gay ta. Aglid di day pailahan. May sanatawan ti napalabas. kasta ka di? Kaasi daman. Nagadon, a biktima dagiti dagas at tao diti lugar tayaw. Gapot aglid di day latan ti ina ni Ami. Nalipatan na napagadalan ni Ami. Saan na naka-enroll? Anyamat ta. Kaasimot tigayim mo, Victor. May sagayam a biktima ti amana. Kumusta kan, Victor? Oy, apay niya papanon. Saan ta nagkita ti Duang Aldo, ah? Sabado kan Domingo. Ayun, kailiw kan gayan. Unay ka na yan. Dua lang aldaw adita nagkita. Aywan gayan. Kumusta ni Ami? Ah, tinasayat. Intan to sarungkaran. Nag-istorya to. Andi ngayon katigayam ta. Ngamin, agladladingit itas. Anya? Tingnan mo pa yung tanong ko. Apay? Parikot na ti inana. Saan samat ang makalipat ti inanay tinapalabas? Ana? Sarong karanta ni Ami. Umikan. Mapantanin ti classroom ta. Umadanin ti kain. O sige, mapantawarod lang do. Hello, mister.
Inagkanak? Oh my God. Mapanday di ba kan ti asiliet? Ada na iran ka asiliet dito eh. Para ka nagitikas ka tatang. Oh my God. Inkan boss, napintas na tayo masidag. Oh my God. Mapatay. Sige, kakatuan. Sumuro takkan ko na. Aguray kayo dito eh. Well boss, uray baybayatan boss. Aguray kami lata. Saan pagdagay kakadwa? Apa yang awan madala tinatdang auray maisa? Ring mumarda amin. Napanandang ata. Amukon. Napanda na kisugal, wanusan. Napanday ti balay, pagliwliwan. Surotag man kitita. Talbag. Napayak iti na dya malasitang. Iso mapanat, ita ijay kabare. Naman minsan, malaglagit po ni tatang ko pinatay lagi ti awan ng asi at tao. Lumdangak mat. No kumatasanda pinatay. Ada ko makatulungan mo iti panagbiag mo. Kas itinakunakan kan. Nagasgasat ng adayo ng siyak, gayam lando. Ngamin, at tapay lang nanang mo. Siyak ngay. Awan na pulos mangipatpatag kanya kananang, wano tatang ko. Ngayon makunak anagasat kalatanod gayan. Ang damot namang ignas. Pinante eh lamang ipatpatagkan ka. Day tamat ti pagyamyamanag. Oh, nagsarting tapay lang dito eh. Nakadanon tan dito pagsinanta gayam. Sige. Agkita tantumanan yung tumbigat. Inak paten. Pardasa kong timag na. At no daras makasang patak. Ah, kabalyo. Aglang manak dito eh. Di palsiit ko. Palsiit at ita nakakabalyo. Itan. Anday ka. Napunta ako. Agpakita ka sa lubag ka. Ay kayo gawin! Kanak-kanak! Na! Napalit. Hoy! Mabit lang! Umasinid ka dito eh! Ha? Apay na po. Alay ka! Apa yatang lalakmutan? Sika tinangtiro kanyak titibaton niya. At ta siguro palsiit mo. Awan na po! Awan! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.